Hola amigos, ¿cómo les va? Espero que se la estén pasando de maravilla. En esta ocasión te traigo otro super video, pero antes que nada quiero agradecerles a todos ustedes que ven mis videos, que le dan like o me gusta y que se suscriben a mi canal. Y rápido te muestro las herramientas que más utilizo para reparar los teléfonos. Aquí tenemos estas láminas para abrir los teléfonos que tienen tapa de vidrio, espátulas, pinzas, tweezers. Estos desarmadores son para los iPhone. Este es el de triángulo para remover los tornillos especiales que trae el iPhone adentro. Estos dos que le llaman Pentalobe o de estrella, y estos son para remover los tornillos de afuera del iPhone. Y este es un desarmador especial que se llama Cross Convex o convexo de cruz para los tornillos especiales que trae el iPhone. Y ahora el S22 y el S21 ya traen este tipo de tornillos. Los desarmadores de cruz se llaman de precisión Phillips, un 0, 2 ceros y 3 ceros. Este es el T3 y el T4. Estos desarmadores se llaman Torx, hexágono, 6 lados. Estos se usan en la mayoría de los teléfonos Motorola. Aquí tenemos para sacar el chip y otros accesorios, tijeras. Así es que vamos a empezar con el video. Bueno, para continuar vamos a calentar este teléfono. Y ya que le abrí con la lámina, es preferible abrirle con algo de plástico. Tiene que estar tibio nada más porque este plástico es muy delicado. Se parte, se raja. Así es que le vas dando con cuidado. Aquí ya se siente un poco más duro, hay que volverle a calentar. Y con cuidado. ¿Cuánto de temperatura? Bueno, no es mucho. Este le vas a poner algo así como 60 grados Fahrenheit, 15 grados centígrados. Le quitas el pegamento viejo. Ahora lo que hacemos es remover todos esos tornillos. Estos también. Y aquí tienes el centro de carga. Entonces vamos a desconectar la batería para estar seguros de que no va a pasar nada. Y removemos los tornillos del sensor de la huella. Y se desconecta. Ahí está el sensor. Ponlo boca abajo para que no le caiga polvo. Aquí se le remueve un tornillo que tiene. Hay que desconectar la pantalla, el display y este cable. Y aquí está el cable del centro de carga. Este sale suave, no está pegado. Le vamos a poner el nuevo que tengo por aquí.
Estos son igualitos. Te aseguras que ya asiente correctamente y le voy a poner un tornillo para que no se mueva. Y ahora ya lo conecto aquí y aquí. Y ahí ya está conectado. Y bien amigos, este es el final del video. Aquí ya te mostré cómo lo hago yo. Espero que este video te sirva de guía para que realices tu reparación exitosamente. Si tienes preguntas, mándamelas antes de que empieces tu proyecto. Con gusto trataré de contestarlas. Si tienes comentarios, si tienes sugerencias, también son bien recibidos. Y si te sobra un me gusta o un like y me lo quieres regalar, pues sería excelente. Y si te sobra una suscripción, pues mucho que mejor. Espero también que te la pases súper en compañía de tu familia y de todos los que te rodean. Y nos vemos en el próximo video, si Dios nos permite. Hasta luego amigos.